نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tou louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki pe donn nou lokazion pou ki nou reyni dan enn parmi so bann lakaz, pou ki nou rapel noumem konsernan nou din, enn din ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn swazir nou, li finn onor nou, li finn donn nou sa din la. Enn din ki lezot bann pep, e pa zis lezot bann pep, enn din ki lezot bann profet mem pa finn gagne. Parski din ki Allah subhanahu wa ta'ala li finn donn nou, din Lislam, se enn din konplete, enn din perfeksione ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou. Lezot profet pa finn gagne, pa finn gagn din konplet, din perfeksion. Okenn parmi bann profet, apepre 124 000 finn vini, personn pa finn gagne. Se zis Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E Allah subhanahu wa ta'ala, li finn onor nou pou donn nou nesans, pou fer nou form parti de ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor, sa, se enn gran faver, enn gran loner ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fer, li finn donn nou. Pou azordi, frer e ser an Islam, nou finn swazir tit At-Taqlid. At-Taqlid, normalman, dan enn expoze apepre 45 minit, nou pa pou kapav koz tou. Me inshallah, nou gagn enn lide an zeneral konsernan sa kitsoz la ki apel taqlid, ki boukou bann personn, zot panse, ena trouv li ki sa se enn kitsoz ki li pa permisib ditou. Ena trouv li ki taqlid se enn kitsoz ki obligatwar. Alor, les nou al aprann enn tigit dan sa ti moman ki nou ena avek nou la, konsernan bann kitsoz pli inportan dan sa size la. Pou koumanse, at-taqlid, se enn term arab, enn mo arab, ki ena so definision kote langaz. Kote langaz arab, at-taqlid ve dir wad'u shay fil unuqi muhitan bihi kal qilada. Ki ve dir, wad'u shay, se pran enn kitsoz, met fil unuq, dan likou, ki li antour sa nou likou, parey kouma al-qilada, parey kouma enn kolie. Se enn kolie, li rant dan likou enn personn. At-taqlid, dan langaz arab, ve dir, kouma dir, met enn kolie dan likou enn personn. E normalman, kan nou met kolie dan likou sa personn la, sa personn la, li swiv lapersonn ki pe ris sa kolie la, li pe amenn li dan enn plas. Se pou nou gagn konpran, at-taqlid, dan langaz ki ve dir, parey kouma enn personn seki aveg, li finn pran so lame, li met lor zepol enn personn ki li, li vwayan, li, li trouv kler, e li pe swiv li kot sa personn la amenn li, laba li ale. Li, li pa konn sime. Ki sime pli long, ki sime pli kourt, ki sime pli danzere, ki sime seki pli safe, lapersonn li pa kone. Ouswa lot lexanp, seki nou kapav dir, enn personn seki li pe pran, pe inport ki zafer so zanimo, seki li finn met enn lasenn, li pe ris li avek li. Se kot li pe ale, sa personn la bizin swiv li. Sa se langaz, sa se kote de so definision kote langaz. Dan sharia, at-taqlid ve dir itba'u man laysa qawluhu hujja. Seki nou swiv enn personn, seki so parol, so lopinion, li pa enn prev. So lopinion, so parol, seki li ve dir, li pa enn prev dan limem. Setadir, din al-Islam, kouma nou kone, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn desann Al-Quran, li finn desann so explikasion ki trouv dan hadith Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, e Rasulullah sallallahu alayhi wa, avan sa, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn ansegn nou, li finn ordonn nou pou ki nou aprann, pou ki nou sers lakonesans, se nou sers bann prev. Kan nou pe fer ibadat, nou fer ibadat lor bann prev. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan so hadith, li finn met li kler: "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim." Sers lakonesans, se enn kiksoz ki obligatwar lor sak enn mizilman. Alor, seki nou konpran, ki enn mizilman, pou ki li pratik enn aksion, pou ki li fer enn kiksoz, li bizin ena so prev. Li bizin ena so prev ki li swiv, so prev ki li aplik li dan so lavi. Kan bann oulama, zot finn dir se swiv enn seli ki so parol, li pa enn prev dan limem, par sa, dan sa definision la, nou retir sertenn bann personn. Parmi bann personn ki nou tire dan sa definision la, nou tir premie Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Parski Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, so parol, so lopinion, seki li finn done, so fatwa ki li finn done, se enn prev pou nou sa. Se prev ki nou oblize swiv. Se kan nou pe swiv sunna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa pa ve dir ki nou pe fer taqlid dan sharia. Se dan sharia, pa ve dir ki nou pe fer taqlid. Lexanp, li vinn depi bann sahaba, parmi nou gagn Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, li ti pe swiv sunna di Profet sallallahu alayhi wa sallam dan preske tou kiksoz. Ziska mem bann semin ki Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe pran, li ti pe pran sa bann semin la. Dan so bann vwayaz, ki kote Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe arete, ti pe repoze, li ti pe aret laba mem, li ti pe repoz laba mem. Ziska mem ki kote Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer so bezwin, li ti pe al fer so bezwin dan sa bann plas la. Se ladan, Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, kan li ti pe fer sa, nou dir dan langaz, li pe fer taqlid Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me dan sharia, se pa sa taqlid la, sa se li pe swiv, apel sa ittiba, apel sa swiv Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, parski Leprofet, so parol, se enn prev. De la mem fason, kan nou pe dir sa, nou tir osi parol de bann oulama ki finn pronons ijma, konsansis lor sertenn bann kiksoz, bann isi. Bann oulama finn ena konsansis parmi zot ki selwi ki li komet zina, li merit, e li enn personn ki deza marye, li merit et lapide, e li merit et fwete 100 kout fwet e answit et lapide. Ena ijma lor la. Tou bann mizilman dakor lor la. Tou bann oulama, zot finn dakor lor la. Se parol de bann oulama, kan ena ijma, se enn prev. Parski, kouma nou konn li, dan Islam, bann prev, nou tir li depi Koran, depi hadith, depi ijma de bann oulama, e osi, katriem, se al-qiyas, lanalozi, seki nou fer. Alor, sa parol la, se parol de bann oulama, li sort ladan. E parmi bann premie bann oulama ki finn existe lor sa later la, se te bann sahaba. Se parol de bann sahaba, sa osi li sorti. Si enn personn li pe swiv parol d'enn sahaba, enn sahaba finn dir tel kiksoz konsernan din, li pe swiv sa parol la. E parol de sa sahaba la, enn kiksoz seki otantik, se pa ki li pe fer taqlid, me sa se prev ki li pe swiv, parski Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan enn parmi so bann hadith, li dir, "Alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin." Ki zot swiv mo sunna e sunna de mo bann kalif bien gide. Se enn selwi ki pe swiv Rasulullah, pe swiv bann oulama, pe swiv bann sahaba, pa apel sa ki li pe fer taqlid. Toulede ena kiksoz swiv ladan, me selman enn la ki ve dir taqlid, se ki nou pe swiv san ki nou dimann prev, san ki nou rod prev avek li. Nou swiv, kouma dir, enn aveg ki'nn ferm lizie, li pe swiv enn personn, li pe ale. Sa se taqlid. Pena prev, pena nanye. Me tandi ki al-ittiba, al-ittiba, se ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn ordonn nou pou ki nou fer al-ittiba, ittiba Rasoul, ittiba salaf de sa umma la, nou swiv bann sahaba, bann tabi'in, bann tabi tabi'in. Sa se, ena lord la, ena prev ladan. Alor sa se pa ki nou pe fer taqlid. Sa la, nou pe swiv, parski fer, sa bann parol la, di profet, de so bann sahaba, de bann tabi'in, de bann tabi tabi'in, de bann oulama, kot ena ijma, sa se prev sa. Se kan nou pe swiv prev, pa ve dir ki nou pe fer taqlid. Me kan enn personn li rantre dan masjid, imam, abe, mo finn ariv tel zafer, tel kiksoz. Li dir li, dapre nou, seki nou swiv, to bizin fer sa. Lapersonn dir, ok, ok, imam, mo pe ale. Li pa finn pran prev, li pa finn ekout prev, li pa konn prev, li pe baz li zis lor seki imam finn dir li. Imam la, eski ena prev, pena prev? Sa enn lot kiksoz. Me li ki li pe fer la, li pe fer taqlid de sa imam la. Se akoz sa mem, kan enn personn li demann fatwa, li demann fatwa avek enn kelkenn, li pa zis kontant li, wi, gagn drwa, non, pa gagn drwa. Li ekout prev de sa personn la. Ki sa personn la pe dir? Wi, imam la pou dir li, sa alim la kapav dir li, sa kiksoz la li haram. Parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadis, li finn dir, sipa tel kiksoz, tel kiksoz, pa gagn drwa. Ouswa ena enn Koran kler ladan. Ouswa sa kiksoz la, nou pena li dan Koran, dan Sunna, me nou fer analozi kan nou pe gete, kan nou konpare seki ena dan lepase, seki ena aster la, vwasi, ena tel, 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 tel inplikasion, tel, tel kiksoz, li parey kouma lot la, bazan lor la, li vinn haram. Sa se enn personn, li pa pe swiv so imam la. Kan imam la finn donn li prev, se pa imam la ki li pe swiv, li pe swiv prev, e normalman, prev, nou dir, se Koran, Sunna, e Sunna nou met lanfaz, se Sunna seki otantik. Pa Sunna ki bann hadis seki feb, ouswa bann hadis seki fos, ouswa mem, non, se zis dan madhab finn dir sa, alor nou pe swiv. Alor sa li pa korek. E Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, plizier plas, li finn fer nou kone ki ena bann taqlid ki dan lepase ti existe. E Allah subhanahu wa ta'ala finn fer mansion de sa dan Koran, afin ki sa ummat la, zot pa tom dan sa piez la. Parmi bann taqlid ki ti existe dan lepase, se ki bann personn ti pe swiv zot granparan. Bann personn ti pe swiv zot granparan. Parey kouma dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lexanp pli kler, sete kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so tata Abu Talib, li lor lili lamor. Kan li lor lili lamor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn vini, finn vinn vizit li. Li pe fer da'wa avek li, li pe konvink, li pe esey konvink li pou aksepte Lislam. E sa moman la, Abu Talib, se dapre seki nou konpran, se ki limem li ti dan lamwatie, mwatie, mwatie, kouma dir, li pa pe kone. Me ki kiksoz ki finn vinn determinan pou Abu Talib, pou ki li res dan shirk? Bann seki ti otour de li, ki zot ti dir? Eski to pou rezet, to pou kit din de to bann anset? Eski to pou rezet, eski to pou kit din de to bann anset, de to bann granparan? Abu Talib retrakte, li pa aksepte Lislam, li mor lor shirk. Sa se enn lexanp kot ena li kler dan lavi di Profet sallallahu alayhi wa sallam, nou tou nou finn aprann sa kiksoz la. Alor sa, Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, li fer nou kone plizier plas. Li dir, "وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله", kan dir bann la, swiv seki Allah subhanahu wa ta'ala finn desann. Swiv Al-Quran. "قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا." Me non, nou pou swiv seki nou finn abitie, nou finn trouv nou bann granparan fer. "أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون." Allah subhanahu wa ta'ala dir, eski bann la, Hein, zot pa kone. Zot granparan, sete bann personn ki pa ti servi zot lintelizans. Zot pa ti servi zot lintelizans. Zot ti pe ador tou bann kiksoz. Tou kalite kiksoz zot ti pe adore. Bann Arab, sa lepok la, kan zot pase, zot trouv enn pie, kouma dir, enn tipe anormal, pa parey kouma tou lezot, pran pie pou adore. Zot trouv montagn, disam enn tipe lot kalite, ador sa. Zot aranz zot prop idol, zot adore. Sitan, kouma dir, zot ti pe emerveye, e, wey, sa pli korek, sa pli korek, sa pli korek, ziska ki, pa enn idol zot finn, ziska zot finn ena 360 idol, e seki fer mansion sa, se zis dan Kaaba. Sa, se bann personn seki vreman pa servi zot lespri. Sa, ena parmi sa bann idol la, kan zot finn met dan Kaaba, zot mem petet ki zot finn oubliye sa. Sa pa mazinn 360 idol. 360 kamarad zot, non, nou pa mazine azordi. 360 idol, bann moushrik, zot ti pe mazine? Non. Sete zis parski zot pa servi zot lintelizans. Tou kiksoz seki, kouma dir, enn tipe lot kalite, bann moushrik ti pe pran sa, ti pe adore. Samem Allah subhanahu wa ta'ala dir, bann la, zot pa servi zot lintelizans. Lot plas, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا." Kan finn dir zot, kan finn dir avek zot, swiv seki finn desann, seki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer desann, قالوا بل نتبع. Bann zot dir, non, nou, nou pou swiv ما وجدنا عليه آباءنا. Nou, nou pou swiv seki nou trouv nou granparan fer. أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير. Allah subhanahu wa ta'ala dir, me eski zot pa kone ki se shaytan ki pe invit zot ver pinision, seki douloure? Hein? Pinision, seki bien grav, ki shaytan pe invit zot, shaytan pe invit zot ver, shaytan pe invit zot ver sa. Alor, kan Allah subhanahu wa ta'ala, li pe fer nou konn sa bann kiksoz la dan Koran, ki fer sa? Se pou ki nou, sa ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou pa pran sa kiksoz la kom pretex pou refiz aksepte laverite kler, seki pe sort dan Koran, seki pe sort dan hadith otantik, seki pena pou fer kat, sink sime, fer letour, 10, 15 letour pou al konpran, non. Azordi al gete dan bann liv, pa bizin dan bann liv, dan bann kiksoz seki dimoun fer azordi. Tegn lalimier, pe fer zikar. Ho, ho, ho. Kot zanfan kapav gagn per, lot kote lakaz gagn per. Me kot existe tousala? Kot finn al sorti tousala? Pou al konpran, non, be to kone. Ki fer hu, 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 sa sete Allahu Akbar, Allahu Akbar. Be to kone, tansion dimoun lamor enn kout, alor nou dir, pa bizin dir Akbar, dir zis Allah, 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 Allah. Ase tansion sa, zis hu, hu, hu. Pa dimande, bann la pou dir ou sa. Se explikasion ki bann la mem done sa. Me kot bizin fer tou sa letour Babilonn la zis pou fer enn ibadet? Tandis ki bann ibadet kler dan Koran. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, si ti ena sa kiksoz la li ti pli meyer, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pou kit sa avek nou. Me kot nou bizin al fer tou sa letour la pou al fer, pou al aplik enn kiksoz? E kan dimann sa bann personn la, boukou bann personn, non, to kone, touletan mo dada ti pe fer sa dan lakaz kot mwa. Mo dada ti pe fer sa, mo papa finn fer sa, kouma mo pou kit sa mwa? Se kiksoz seki mizilman azordi, seki finn gagn enn liv, enn liv konplet, enn din konplet, enn din parfe, pa zis konplet. Pa zis Allah subhanahu wa ta'ala finn konplet sa din la pou nou, non. Me finn perfeksionn li. Nou azordi, alhamdulillah, nou pe aranz masjid, nou dir, wi, alhamdulillah, masjid finn konplete, finn aranze. Apre, pa bizin 2 mwa, apre 2 semenn, enn zanfan finn rantre, finn pran, tingam finn kole. Aster kan pe tire lapintir, si pe sort ansam avek li. Nou dir, enn lakaz, enn masjid, nou aranze, nou konplete. Me selman avek sa konplete la, apre 2 zour, tingam finn kole, lapintir inn sorti. Li pa parfe. Ouswa personn pa'nn fer, zot tou inn gard li bien. Ale, ale, avek soley, lapli, ize, lot zafer, lapintir finn fini par li, seki ti pe eklatan, seki briye, li nepli eklatan, bizin repintire aster. Parski fer, nou kapav konplet sertenn kiksoz. Me din Allah subhanahu wa ta'ala ki finn donn nou, li pa zis enn din konplet li. Enn din ki finn perfeksione, perfeksione an se ki konsern akida, perfeksione an se ki konsern so bann lalwa, so sharia, perfeksione an se ki konsern adab, seki pou viv, karakter pou viv avek lezot bann personn lor sa later la. Tou sa bann lansegnman la, Allah subhanahu wa ta'ala, linn perfeksionn sa pou nou, linn donn nou. Aster la, nou gagn din a la perfeksion. Aster la, mo kit Allah subhanahu wa ta'ala, mo kit Koran, mo kit hadith otantik, mo pou ale, non. Mo'nn gagn labitid pran mo lame atas anba lonbri, mo pou res atase mem. Kifer sa? Parski dan mo mazhab finn dir sa. Parski mo'nn aprann li koumsa. Me ou kone sa kiksoz la li feb sa? Sa kiksoz la pena, ena seki otantik, seki pli bon. Non. Non, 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 pa pou kapav. Me dan so lavi de toulezour, dan so lavi de toulezour, se pou donn li, kouma dir, hein, pou donn li enn, kouma apele? Pou donn li enn vie Mahindra pou roule. E pou dir li, abe, ale la, ena enn Jaguar la. Lekel to pou swazir pou to roule? Non, to kone touletan mo papa finn roul dan Mahindra, mo pou kontign roul dan Mahindra, gard to Jaguar. Eski dimoun dir sa? Eski insan dir sa lor later? Lontan ti pe manz diri bouyon. Sa ti ni pomdeter, sa mem tou enn ti rougay ti ena. Abe, azordi, to pou kontign manz sa, ouswa azordi, hein, pwason sale la finn ranplase par laviann. Li dir, non, gard laviann laba, mwa pou manz laviann. Mo'nn abitie manz pwason, mo manz zis pwason sale, mwa. Eski insan fer sa de nos jours? Pena sa, pa existe sa. Se dan so dounia, dan so dounia, li pou evolie, li pou aprann, li pou get seki pli bon. Azordi, li pou dir, oh non, mo pa manz, azordi, non, me kot kapav manze? Lontan dan samdi, ti pe manz bouyon. Azordi, dan samdi, mo manz kebab, dan samdi, mo manz griyad azordi. Dan samdi, pa kwi manze lakaz azordi. Larealite ki boukou plas ete koumsa azordi. Boukou mousalman li koumsa azordi. Se enn realite. Se parski lavi finn evolie. Lontan, dan samdi, ti ena tel kari, tel kiksoz ti pe kwi. Ti pe kwi enn, kouma apele, enn somon. Fami vinn lakaz, deswit ki pou fer? Pli fasil, pran enn somon dan laboutik. Si ena pa pran lor kredi, mete. Azordi, fami finn vini, atann enn ti moman. Enn kout telefonn, Pizza Hut, pizza pe rantre. Azordi, insan, li pou al fer somon pou invite. Ouswa enn kout telefonn, li pou telefonn Pizza Hut, li pou telefonn lot zafer, par lot kote. Ouswa li al pran manze pou amenn dan lakaz. Insan evolie, li aksepte kiksoz seki pli meyer pou li. Me kifer pou so din, kifer pou so din, li ankor kontant li zis, non, mo pou swiv, mo pou swiv granparan. Me kontign swiv, pa osi kifer pa swiv. Me insan, se sa, shaytan, shaytan li zwe avek insan. E sa, li partou. Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou konn koumsa bann moushrik de Makka. Me selman dan lepok de Ibrahim alayhi salatu wassalam osi, e lezot bann profet, sa osi ti ena kot Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir, parol ki Ibrahim alayhi salatu wassalam, li dir, "Ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun." Ibrahim alayhi salatu wassalam ti poz zot kestion, ki ete sa, sa bann idol la, seki zot finn met sa devan zot, e zot pe fer akifun, zot pe fer itikaf avek sa, zot pe res zis kot sa. Zot pe fer zot ibadat zis kot sa bann idol la. Bann la ki zot finn dir. Ki parol zot finn dir? Zot dir, "Qalu wajadna aba'ana laha abidin." Sel kiksoz seki zot ena, zot pa finn mem dir ki sa idol la aport nou dibien, sa idol la aport nou, protez nou kont difikilte, protez nou kont maler. Nanye zot pa finn dir. Me ki zot finn dir? Nou finn trouv nou bann anset, nou bann granparan ti pe fer ibadat pou sa, me nou osi nou fer parey. Li pa servi lintelizans. Alor sa se parmi bann tip de taqlid ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer mansion dan Koran, seki haram. Parmi bann tip de taqlid ki haram ankor, seki bann personn, zot vini, zot swiv zot imam san prev, san okenn prev. E sa, se lexanp de bann Zwif e de bann kretien, kot Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran li dir, "اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله." Bann Zwif e bann kretien, ki zot ti fer? Zot ti pran zot bann pret ek zot bann mwann, أربابا, se bann rab. Ti pe pran zot kom bann rab, apart Allah subhanahu wa ta'ala. Alor sa, Adi bin Hatim, radiyallahu anhu, enn sahabi, seki li, li ti kretien avan, inn aksepte Lislam. Kan li tann sa aya Koran la, li dir, "Oh Rasoulillah, be nou pa ti pe fer ibadat nou bann pret, nou bann mwann nou. Mo ti enn kretien, wi, me mo pa ti pe fer zot ibadat. Mo ti pe ador zot, mwa." Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li dimann li, "Eski sa bann pret la, zot pa ti pe dekret kiksoz ki haram kom halal, e kiksoz ki halal kom haram, e zot, zot ti pe swiv sa?" Se kiksoz ki ti desann lor profet Mousa alayhi salatu wassalam, kiksoz ki ti desann lor leprofet Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam. Eski zot bann pret, zot bann mwann pa ti pe sanz sa? Pa ti pe dir kiksoz seki ti ena dan lepok de Isa alayhi salatu wassalam, ki ti halal laba, e zot, zot pret finn fer sa vinn haram, dir zot non, pa korek pou zot sa aster. Ouswa kiksoz ki ti halal lot kote, finn fer li vinn haram par isi. Dan din, enn lexanp, dan din de Isa ibn Maryam, alayhi salatu wassalam, wa ala ummiha salam, pa ti ena seki apel seliba, seki apel pa marye. Pa ti existe, an. Setadir, kouma nou kone azordi, dan kristianism ena, se pret pa marye, e lot kote, pret madam pa marye. Nou pa le dir mon per, ma ser, parski kan nou dir ma ser, sa se enn erer seki nou fer. Ma ser, sa ki nou pe dir ma ser, se ma sœur. Se pa ma ser, seki ma ser, non. Hein? Se ma sœur, se nou ser, kouma dir. Be nou pa kapav dir enn kafir ser, إنما المؤمنون إخوة. Se bann zis mizilman ki frer. E ladan nou trouv erer ki boukou bann personn zot fer, se ki ena fwa, sipa enn kafir ki enn indou, sipa enn kretien, dir, "Ah, bay entel, bay entel." Be bay ki ete? Bay ve dir frer, se nou pe apel li par frer, li pa korek. E pret kretien, hein, nou papa, nou tou nou kone, nou ena enn sel papa. Hein, sakenn ena enn sel papa. Me nou pa kapav apel enn pret, se enn kafir, latet ki pe invit ver kristianism, alor nou dir li mon per, mwa, hein? Alor sa, li, bann kiksoz seki li pa korek. Alor sa kiksoz la, seki bannla zot pa marye, bannla zot pa marye, se enn kiksoz seki pa ti ena dan lepok de Isa ibn Maryam. Leprofet Isa ibn Maryam, alayhi salatu wassalam, zame li finn vinn pou sa, li. Me bannla ki finn met sa apre. Alor, se enn parmi bann lexanp, enn parmi bann lexanp seki nou pe dir. Alor, sa, Adi ibn Hatim, kan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn poz li sa kestion la, li dir, "Wi, o Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, sertennman zot ti pe fer sa travay la. Sertennman zot ti pe fer sa travay la." Azordi, enn lexanp seki nou ena, se konsernan maryaz. Maryaz, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam li dir, "لا نكاح إلا بولي وشاهدي عدل." Pena nika exsepte dan prezans enn wali e de temwin seki zis. Enn wali, se sa tifi ki pe marye la, so papa, so dada, so tchatcha, so frer. Se zis samem ki wali. Se si pena sa kat dimoun la, enn dan sa kat dimoun la, nika la tonbe. Malgre ki inn fer nika la okler 200 dimoun invite, papa pa invite, tchatcha pa invite, tchatcha pa la, frer pa la, dada pa la, sa li konsidere kom enn nika toufe, sa la ki nika toufe. Me tandis ki enn lot nika, ena zis wali, vre wali, papa tifi, frer tifi, dada tifi, tchatcha tifi, li prezan, ena de temwin, imam, garson, samem tou. Malgre ki boukou dimoun pa invite, sa nika la, se enn nika seki konkret, enn nika seki korek. Alor sa, nou dir ki enn nika san wali, hein, enn nika san wali, li pa konte. Aisha radiyallahu anha, li ti pe dir, hein, li dir, "فنكاحها باطل، فنكاحها باطل، فنكاحها باطل." Selwi ki finn marye, dan hadith ki raporte par Aisha radiyallahu anha, li dir, sel ki finn marye san wali, so nika batil, so nika pa konte, so nika pa konte, so nika pa konte. Me azordi, dan mazhab ki dir ou, korek sa. Pa neseser. Pa neseser wali pou marye. E seki malere ladan, ena sertin dimoun, seki pa korek ditou, sertin dimoun, li fini kontan, trouve ki papa tifi pa pe dakor, tifi personn pa pe dakor, ki li fer? Li al rod enn imam lot kote, lot bor, zis pou ki imam la fer so nika. Imam la fer so nika, e sertennman sa, li pa korek sa. Alor, isi, kouma nou pe trouve, pou ki nou fer nika, oblize ena wali. Dan mazhab lot kote, pe dir, pa neseser, pa neseser wali. Se enn kiksoz ki obligatwar par isi, lot kote, li vinn enn kiksoz ki pa neseser. Se sa nika isi la, enn nika seki halal, e lot kote nika la li vinn, dapre hadith, nika la li fasid, enn nika ki pa konte. Alor sa pe zwe avek lalwa, pe zwe avek lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alor bann ki swiv mazhab e pe rezet hadith, zot pe azir parey kouma bann Zwif e bann kretien. Alor sa se enn lot kalite de taqlid ki li haram, nou pa gagn drwa fer sa kalite taqlid la. Me mintnan dan Koran, ena enn tip de taqlid ki obligatwar. Ki taqlid sa? Ki taqlid ki obligatwar? Tou nou aprann taqlid pa gagn drwa. Ki taqlid ki obligatwar? Zot aprann sa, se vre. Zot aprann sa. Me zot hadis la, mo dir zot aya Koran la, zot fini kone. Boukou dant zot pou fini kone. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Allah subhanahu wa ta'ala, dan Koran ki li finn dir, kan zot pa ena konesans, demann bann ki ena konesans. Demann bann ki ena konesans. Personn ki ena konesans, bann oulama ki ena konesans, nou pena konesans dan enn domenn, nou get sa alim la ki'nn dir. Par exanp, de nos jours, ena boukou, boukou bann oulama, bann gran, gran sheikh, bann gran, gran alim ena. Me selman, dan sertin bann domenn, dan sertin bann domenn, sa bann gran alim la, zot ki zot fer? Zot pa al rod reserse, zot pa al gete, zot pa al serse zot. Ki zot fer? Ena enn alim lot kote ki li, li fini reserse, li fini fer tou travay lor la. Sa bann gran alim la ki zot fer? Zot pran direk avek li. Lexanp, sa gard enn lexanp. Nou fer hadis, nou. Ki lexanp nou donn? Imam Al-Albani, alhamdulillah. Imam Al-Albani, mo kone Sheikh Al-Albani, se enn sheikh ki so karyer, so letan, so lavi finn fini zis dan hadis. So lavi finn fini zis dan hadis li. E li koni, kouma bann oulama, boukou bann oulama zot dir, ki apre Al-Hafidh Ibn Hajar, pa finn ena enn lot kouma Al-Hafidh Ibn Hajar, exsepte Imam Al-Albani, rahmatullahi alayh. Boukou, boukou bann alim azordi, de nos jours, dan nou lepok, kan zot pe koz konsern hadis, ki zot dir? Sa hadis la, Sheikh Al-Albani finn deklar li sahih. Sa hadis la, Sheikh Al-Albani finn dir li daif. Sa hadis la, Sheikh Al-Albani finn dir li mawdou, li fos. Se malgre ki zot bann alim, ki zot fer? Zot kontant zot lot kote. Sa nou pe dir bann alim, bann sheikh, tousala. Sheikhul Hadith, an se moman dan Medina, Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, hafidhahullah, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn li so lasante, donn li kouraz. Enn fwa nou dan leson avek li, Li muhaddis, li muhaddis, enn alim dan hadis, dan Madina, li enn pli gran alim hadis dan Madina, seki ena. Pe fer leson Sunan Abi Daoud, li pe dir sa hadis la, mo pe trouv li koumsa, mo pe trouv sa hadis la koumsa, li sipoze enn hadis seki otantik, me mo pa kone kifer nou sheikh, mo sheikh, Sheikh Al-Albani finn dir li, finn dir sa hadis la feb. E mo pa finn lir, mo pa kone kifer li finn dir sa. E ena fwa li dir, sa hadis la, se enn hadis seki li otantik. Se enn hadis ki otantik. Sheikh Al-Albani, li finn dir sa hadis la feb, mo panse ki li ena so bann rezon. Ouswa li pa finn gagn tel, tel parol de bann oulama, e li pa finn baz lor la pou ki li dir hadis la otantik li osi. Sa se kisannla? Se sheikh hadis dan Madina. Li get ki adab li ena avek Sheikh Al-Albani. Get ki adab li ena avek Sheikh Al-Albani e li, li swiv. Kouma pa enn bann sheikh, dernie fwa enn sheikh vinn Moris la, li pe dir, kan Sheikh Al-Albani dir enn hadis otantik, sa lor mo latet sa. Setadir, enn soz arab sa, enn proverb arab ki zot servi. Setadir, kan li dir otantik, sa, aksepte sa. Se sa mwa mo fer so taklid. Kan li dir hadis feb, korek, aksepte hadis feb. Sa se bann alim, bann oulama, bann gran sheikh. Zot get kouma zot pe konsider Sheikh Al-Albani ki dan so hadis, ale la sa otantik. Kan li dir otantik, otantik, nou pe swiv li. Wi, ena lezot bann oulama, seki zot kapav kontredir Sheikh Al-Albani, Sheikh Mukbil finn kontredir li, lezot bann sheikh finn kontredir li. Me avek prev. E fason ki zot finn kontredir li isi, se dan enn fason avek adab, seki ena, tou adab seki ena. Me azordi, kan nou tann bann personn dan Moris, seki pa finn aprann mem enn ti bout dan hadis, Albani nek konn dir hadis feb li. Albani nek konn fer sa li. Albani pa konn nanye li. Albani Eropeen sa. Li pa ti konn nanye dan hadis. Albani deklar tel, tel, tel zafer. Abe, dan sertenn kiksoz, selwi ki ena konesans, e se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou. Demann bann seki ena konesans si zot pa kone. E ladan, ena personn ki dir, abe, si imam la finn explik mwa, mo konpran, be mo swiv Koran, mo swiv hadis. Kouma nou explike o koumansman. E kifer nou pe dir, sa la li vinn taklid. Kouma li vinn taklid? Se kan nou finn dimann imam la, imam la finn explik nou, finn dir nou, nou pa'nn konpran. Imam la finn explik nou bann prev seki ena. Li explik nou hadis seki ena. Li explik nou tou an detay. Me nou, nou pa pe arive, nou pa pe konpran mem nou. Me sa imam la, nou kone enn imam genuine sa. Ki nou bizin fer? Nou fer so taklid. Nou kone enn imam genuine, li'nn dir hadis otantik. Enn lexanp nou pe done kouma hadis otantik. Par exanp, kouma dan, kouma apele, dan tafsir, sipoze nou pe trouv ena de parol, de parol enn tipe kontradiktwar ladan. Nou pa pe konpran. Nou trouv ena parol Abdullah bin Abbas e nou trouv parol d'enn lot sahaba, enn lot parmi bann sahaba, seki li, li pa ti pe tro fer tafsir Koran. Kisannla so parol nou pran? Abdullah bin Abbas. E lot la, mo pa pe konpran so parol, sa li pe dir sa. Mo dir non, la dan sa, dan isi la, on the safe side, mo kone ki Abdullah bin Abbas, se limem ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir ki li, li konn interpret Koran pli bien, se li meyer mufassir dan sa umma la. Alor, mwa ki mo pou fer? Mo swiv Abdullah bin Abbas. Malgre lot la, mo trouv sa, mo trouv sa, e pa pe kapav dir enn for, enn feb, toulede parey, me mwa mo swiv Abdullah bin Abbas, malgre ki mo pa pe tro konpran, malgre ki li enn tipe, kouma dir, anbigu pou mwa, me mo dir, mwa mo bizin swiv Abdullah bin Abbas, parski li ki ena pli boukou konesans dan tafsir. E koumsa mem pou sak bann domenn seki ena dan lakonesans, nou pran, nou gagn drwa fer taklid de bann ki ena konesans dan sertenn bann masail, sertenn bann masail ki li an detay, seki nou pa pe tro konpran. Me sinon, bann masail normal, par exanp, kouma mo fer mo salat, li tro fasil, mo konpran sa. Bann kitsoz ki tou dimoun konpran. Bann masail konsern aqida, Allah subhanahu wa ta'ala, li lor so tronn. Li tro kler, Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, Ar-Rahman, li lor so tronn lao. Be, tro kler sa bann kitsoz la. Sa wi, mo pran aya Koran, mo konpran. Me bann kitsoz detay e spesifik, sannla, si mo pa pe kone, e mo konn kikenn ki vreman li ena konesans, alor sannla nek mo ena pou swiv li. Me sa karakteristik la, nou pa devlop li dan enn fason kot, koumadir, tou ti kitsoz osi, nou pa dimann prev, nou pa rod prev. Lerla mem ki, koumadir, ommat li vinn enn ommat dorman, se lerla mem apre, nou pou gagn bann zenerasion, se ki zot, kan zot pe leve, ki nave, zot zis pe swiv. Par exanp, komie parmi bann frer, bann gran, ki finn fer boukou zefor, hein, Raful Yadain dan sertin masjid dan lane 70, 75, 80, ena fwa ou lev lame fer Raful Yadain, bann la pes ou lame. Ou fer dan tahiyat, ou pe lev ledwa, ou res lev ledwa dan tashahhud, hein, lev ledwa dan tashahhud. Bann dimoun ki fer, bann dimoun vini bes ou ledwa. Mwa, mo ledwa, bann la deza bese. Bann la bes mo ledwa, li get mwa dan mo figir tou. Dan swalat, bizin swiv mazhab la, bizin pa lev ledwa, pa fer sa. Se bann kitsoz, seki finn ariv nou dan lepase. Me, de nos jours, ena boukou bann paran panse, be kan nou pe fer swalat koumsa, zanfan pa fer swalat. Pa'nn rakont li, pa'nn explik li linportans sa bann kitsoz la, kouma sa bann kitsoz la li finn vini, ki difikilte finn gagne pou ki pratik sa din la. Lepase, nou listwar, li Moris mem, kan ti pe fer swalat dan Al-Aqsa, kot ti ena zot tou, zot tou ti pe fer swalat la. Me kan finn ena Barelwi avek Tawhid pe fer swalat ansam, ale, ale, finn gagn problem, finn gagn diskision, finn bizin kite isi, al dan Lari Magon, al fer namaz dan, kouma apele, dan Lavarann, kot enn frer laba. Apre sa, koumans ramas kas, koumans rod kontrakter, hein, volonter pou aranz masjid, sa kate Islam. Masjid Tawhid pou aranze. Ki kalite difikilte finn gagne? Se bann kitsoz, seki bizin rakont nou bann zanfan. Fer zot konpran, pa zis non, mama, mo fer namaz avek mo papa, mo papa lev lame, mo osi mo lev lame. Mo papa bouz ledwa, li, mo osi mo bouz ledwa. Ki fer sa? Ki rezon deryer sa? Se fodre pa ki nou osi nou vinn parmi bann personn ki, koumadir, zis vinn swiv aster. Zis fer taklid. Sa, se enn maladi ki bien grav. Se akoz sa mem nou dir, kan nou finn konn laverite, nou konpran laverite, kitsoz ki nou bizin kontign fer touletan, se ki kitsoz? Kontign konesans, kontign sers konesans, kontign asiz dan bann majalisul ilm, kontign asiz dan bann leson, dan bann kozri, kontign aprann, amenn zanfan, fer zanfan aprann, fer zanfan abitie avek sa, fer zanfan trouv sa kitsoz la. Lerla par permision Allah subhanahu wa ta'ala, nou pou reste. Komie zordi, komie bann dimoun ki finn amenn gro, gro lalit tawhid, gro, gro lalit tawhid, mo pa dir tipti non, gro, gro, seki pe fer, angaze dan dawa tou. Li amenn tifi lakaz, so tifi vinn lakaz. Finn vinn lakaz kot li, li amenn kamarad pou fer dawa. Bien kontan, mashallah, papa pe fer dawa andeor, tifi pe fer dawa, mashallah, bien korek, alhamdulillah. Bann la res dan lakaz, dan lasam lao, e sa kan se reste la, mama gagn sertin dout. E pa desann, pa nanye. Letan mont lao, gete ki'nn arive. Tifi lesbienn. Tifi lesbienn, lor nom dawa, inn amenn kamarad, tifi mousalmann inn fini koumans tom dan lesbianism. Seki inn arive dan nou lil Moris, isi mem. Se bann realite seki ena. Se kan nou, nou finn konpran laverite, sa laverite la, sa traka, seki nou bizin kontign gagne la, se pa koumadir leritaz sa, nou pe kit zis koumadir koumsa mem ale, non. Nou bizin kit sa leritaz la bien, avek lakonesans konplet, fer zanfan, fer lafami konpran, kontign fer zefor, vinn aprann, vinn sers lakonesans. E nou pa pou sit ankor boukou bann, kouma apele, bann lexanp kot bann personn swiv mazhab, swiv mazhab, bizin fer sa, bizin fer sa. Me selman, pou termine, nou zis amenn kelke parol de sa kat imam ki bann personn zot dir ki bizin fer taklid. Me kan nou get sa kat imam la, zot mem zot parol, hein? seki enn parmi bann oulama, Muhammad Saïd Safar Al-Hanafi Al-Makki, seki enn parmi bann oulama dan mazhab Hanafi. Ti grandi lor mazhab Hanafi, se fer namaz kouma Hanafi fer tou la. Me kan li finn grandi, li finn aprann. Li finn aprann ki so imam finn dir, ki Imam Abu Hanifa finn dir. Kan li finn konn sa kitsoz la, li finn aprann, e vreman, alhamdulillah, li vinn enn alim. Enn alim, enn vre Hanafi. Pa kouma enn fos Hanafi ki ena zordi, non. Enn vre Hanafi, seki li pratik sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lerla li finn ekrir enn long poem, Risalatul Huda, enn long poem li ekrir, e ladan, enn bout ladan ki nou pe amene, kot li dir, "وقول أعلام الهدى لا يعمل بقولنا بدون نص يقبل." Li dir, e parol de bann A'lamul Huda, se bann, kouma apele, bann seki koni de lagidans, hein, "لا يعمل بقولنا", se nou pa kapav fer aksion. Bann la zot finn dir, se bann gran oulama finn dir, pa fer aksion bazan lor nou parol, "بدون نص يقبل", san ki zot finn gagn okenn nas, okenn prev, depi Koran, depi hadith, "يقبل", seki nou kapav aksepte. "فيه دليل الأخذ بالحديث وذاك في القديم والحديث." E sa li dir, e ladan ena prev. Se dan parol ki sa bann oulama la zot finn dir, ena prev ki nou bizin pran hadith. Se nou parol, li bizin baz lor bann hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "وذاك في القديم والحديث", e sa, dan lepase, bann la ti baz lor la, bann oulama dan lepase ti baz lor la, bann personn dan lepase finn baz lor la, e bann personn seki aktielman zot osi zot baz lor la. Bann personn ki lor la, lor lagidans. Answit, li koumanse avek parol de sa kat imam la, li koumans par parol de Imam Abu Hanifa, li dir, "قال أبو حنيفة الإمام لا ينبغي لمن له إسلام." Imam Abu Hanifa, al-Imam, li pe dir, li pa permet, li pa posib pou selwi ki ena Lislam, se pou enn mizilman, "أخذ بأقوالي حتى تعرض على الكتاب والحديث المرتضى." Li dir, li pa permet pou enn mizilman ki li pran mo bann parol, li pran mo bann parol, osi lontan ki li pa finn konpar sa parol la, setadir li finn prezant sa parol la devan Al-Quran e Al-Hadith Al-Murtada, setadir hadith otantik. Se Imam Abu Hanifa ki pe rod dir par sa, li pa posib ki enn kelkenn li pran mo parol koumsa mem, san ki li finn gete eski sa parol la li konform avek Al-Kitab, avek Al-Quran, san ki li an konformite avek hadith Al-Murtada, hadith seki otantik, setadir li pa permet zot pran mo parol. Sa Imam Abu Hanifa, li pe konsey nou pou ki nou pran so parol, seki an konformite zis avek Quran e hadith. Sa parol seki pa an konformite avek Quran e hadith, li ve dir, "لا ينبغي", li pa posib. Li pa posib ki zot pran mo bann parol. Imam Malik. "ومالك إمام دار الهجرة قال وقد أشار نحو الهجرة: كل كلام منه ذو قبول ومنه مردود سوى الرسول." Imam Malik, li ve dir, "ومالك إمام دار الهجرة." Imam de Darul Hijra. Sa imam de Al-Madina. Dar, se lakaz, Al-Hijra, kot ti fer hijra, kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti fer hijra. قال وقد أشار نحو الحجرة. Imam Malik, kouma nou kone, li ti dan Madina. E Imam Malik, so parol, li dir Imam Malik ti pwint so ledwa ver Al-Hujra, ver lasam di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, "كل كلام منه ذو قبول ومنه مردود." Li dir, tou parol, tou parol de ninport kisannla, sakenn zot parol, ena kiksoz ki nou aksepte, ena bann parol ki nou mardud, ki nou rezete. "سوى الرسول." Zis parol de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sannla ki nou fer? Pena rezete sannla. Parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou aksepte. Se Imam Malik ki pe rod dir par sa, mo parol, seki mo dir, li posib ki li korek, e ena posibilite ki mo parol pa korek. Se, zot ena kapav, ena dimoun pou swiv mo parol, seki bon, zot kapav swiv parol seki pa bon pou mwa. Me selman parol seki pena okenn reze ladan, se parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Se koumsi Imam Malik pe dir, parol ki nou bizin swiv, seki zot bizin swiv, se parol, mo parol, seki an konformite avek parol de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E Imam Muhammad Said, li kontign, li dir, والشافعي قال: إن رأيتم قولي مخالفا لما رويتم من الحديث فاضربوا الجدار بقولي المخالف الأخبار. Ya, li dir, Imam Shafi'i, li dir, avek so bann zelev, إن رأيتم قولي مخالفا. Si zot trouv mo parol an kontradiktwar, لما رويتم, de bann hadith ki zot finn gagne, ki zot pe raporte, alor ki li dir, فاضربوا الجدار بقولي المخالف الأخبار. Sa parol ki mo finn dir, ki pe kontredir sunna, hadith di Profet sallallahu alayhi wa sallam la, pran mo parol la, kraze avek miray. Sa se parol de Imam Shafi'i. Seki li pe rod dir par sa, mo parol pa neseser tou mo parol bon. Seki bizin swiv, se pa Imam Shafi'i ki bizin swiv. Seki bizin swiv, bizin swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E Imam Shafi'i, efektivman, kan li ti dan Sham, kan li ti dan Sham, li ti ena so mazhab, li ti pe dir, li ti pe donn so bann fatwa, li ti pe donn so bann lopinion. Samem Imam Shafi'i, kan li finn vinn dan Lezip, li finn gagn pli boukou hadith, ki'nn arive? Li'nn sanz so bann lopinion. Me si Imam Shafi'i, li finn sanz so bann lopinion, li antan ki enn imam, be azordi, kouma mo kapav dir mwa, mwa, mo enn Shafi'i, mo fer namaz, hein, toulezour, mo bizin fer, kouma apele, kounout dan salat. Gete, dan Lafrik, laplipar plas, bann seki swiv mazhab Shafi'i, ki zot fer? Fer kounout toulezour. Toulezour, salat Fajr, bizin fer kounout. Sa, akoz dan mazhab. Imam Shafi'i, li pa finn dir sa, li. Me dan mazhab, ena zot fer li. Katriem imam, وأحمد قال لهم لا تكتبوا ما قلته بل أصل ذاك فاطلبوا. Imam Ahmad, li'nn dir, قال لهم, li finn dir avek so bann zelev, لا تكتبوا ما قلته. Pa ekrir tou seki mo pe dir zot. بل أصل ذاك فاطلبوا. Me saki mo pe dir la, rod so lorizinn. Rod, al sers so lorizinn ki mo pe dir. Al rod hadith la. Sa ki zot bizin swiv. Se pa mo parol ki zot bizin swiv. Sa se Imam Ahmad. Alor sa sheikh la, li kontign dir, فاسمع مقالات الهدى الأربعة. Li dir, alor, ekout, hein, bann parol de sa kat imam la ki zot finn dir, واعمل بها فإن فيها منفعة. Alor, travay lor la, baz lor la, fer aksion lor zot parol, parski ladan, sertennman ladan ki ena zot dibien. Se pa swiv bann imam la, me swiv zot parol ki zot finn dir. Imam Abu Hanifa, Imam Shafi'i, Imam Malik, Imam Ahmad, swiv ki zot finn dir, pa swiv nou mazhab, al swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Seki ena nou met dan nou mazhab, seki korek, an konformite avek hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, aksepte li. Seki pe kontredir, rezet nou parol. Tou le kat imam finn dir sa, nou tande. Alor, li dir, واعمل بها فإن فيها منفعة. Alor, travay lor la, fer sa. Baz zot lor la, parski se ladan ki ena dibien. لمقعها لكل ذي تعصب والمنصفون يكتفون بالنبي. Hein, alor, li termine, li dir, sertennman, ladan, pou bann mutaassib. Bann mutaassib, setadir bann seki swiv mazhab avegleman. Hein? Se pou zot, sertennman, ena, pe siprim zot, pe fini zot la. Sa bann parol la, li tro kler. E dan tou liv, ena sa. Hein? Dan tou liv, ninport ki liv, dan bann liv mazhab Hanafi, mazhab Maliki, Shafi'i, Hanbali, partou pou gagn li. E si nou anvi gagn enn bon explikasion konsernan sa, se ki li pa long e li pa kourt si, nou konsey zot pou al lir liv. Ena li an angle, ena an franse tou. Ki liv? Sifatus Salat de Sheikh Al-Albani, rahimahullah. Ha? The Prophet's Prayer, par Sheikh Al-Albani, ena li an angle, ena li an franse, al lir so introdiksion, ena Seki nou fer la summary, ena so detay laba, ena tou sa bann parol la. Pa enn, ena plizier parol de Imam Abu Hanifa, parol de Imam Shafi'i, parol de Imam Malik, parol de Imam Ahmad, ena li plin. Alor sa, zot kapav gagn enn lide pou al lir li. E li termine, li dir, "Wal munsifuna yaktafuna bin nabi", bann mizilman, seki zis, seki ena lazistis dan zot, zot ki zot fer, zot, setadir, parol Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li sifi pou zot. E definitivman, se samem ki li sifi, se samem ki sifi pou nou. Alor sa se enn ti expoze konsernan taqlid. Nou kone ki ena boukou, boukou kiksoz dan taqlid pou koze, ena boukou bann pwin, bann dout, seki lezot bann personn, bann seki swiv madhab avegleman zot inn amene. Me tousala se pena nanye dan Koran. Par exanp, enn fwa, mo ti pe lir lor enn bann lagazet ki partaze Al-Jamia, fason pe explike kouma bizin ena imam, kouma bizin sa, be enn dimoun zis lir sa, mem fini. Koumadir, rant dan labirint, koumadir. Hein? Ou fini perdi, zis dan lir explikasion, pe rod fer konpran la. Dan rod fer konpran, pa konpran. Dan rod fer konpran, explikasion vinn enn explikasion ki, koumadir, fer rozet dan latet. Be din al-Islam, se enn din seki kler. Kouma Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Taraktukum ala al-mahajjati al-bayda, layluha kanahariha, la yazighu anha illa halik." Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam li dir, mo finn kit zot, hein, mo finn kit zot lor enn klarte, e sa klarte la, so lanwit, li koumadir lazourne. Personn pa pou devie de sa, exsepte selwi ki pe rod so prop destriksion. Alor, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li met lakonpreansion, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li met lalimier dan nou leker pou nou konpran, li donn nou, hein, lafermte, stabilite lor so din, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, li gid osi bann lezot seki finn et inflianse, bann lezot ki finn et devie par bann plan de shaytan, ouswa zot ankor dan sa maladi seki swiv granparan la. Alor, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li gid lezot, nou bann fami, nou bann kamarad, nou bann vwazin, ki gid zot ver laverite. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa jazakumullahu khayra. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.